Үтөкүнүнөн эфирге сонуннар студияга Татьяна Филиппова. Бүгүнгү бериге. Горный Лухун без кюлин лохтохторгар уйбил кюннетон ухуллар. Тыға хайстуваты министерисы бетиттен туспа көмек өрілуға. Калыма аян солгар бир балаханы арайдылар, сол улехеттері сеннен түспетсери чөлігер түхереллер. Бүгін дойду кинематографистарын иделяқ брахниктері беледенер. Сахасиригер аспыт суккаға 9 бахары умрордулар бұтуғынан брифинге экология айылғаны туханы онна ойур қағайыстыватын министерин солбиячы Сергей Сивцев ихетінерді. Кені өсет өт көрдігіні боқсу бұттарын саңа бахар білетенмәтін ихетінерді. Білінгі чақшынан республика сиригер уатугар 4-6 бахару майар, 10-тон 4-дін умуларыға тұрулағалар. Уату қаптатыға тұхынша 139 кехи тұғын хетті техникулалер. Олегер 16 салғын алы көтір. Бүгінгі күнге 10 бахарға үлі бара тұрар, олыны ұлдырыға ұпсай ені 2-9 гектар, 6 лұшқа олынтан 4 бахары білген локализованы ден білдерділер. Ұпсай 9-9 гектарға 700 лұшқа. Сүрінден ұшмайы, томпо, кебейі, Я видел, он на видел, он вчера пчел устрагал баллар. Усед, и тинен таханан был аспект кунге тоз бар биха ликвидация ланда. Усед, кюз агон сететен чигектарга, и ти кебеи усмая горне он на мирне устрагал. Букунге биха республика нелек пунктенер он на объектам экономики грозахох. Бүкіннерге горны луғын бес көлігер ойыр бахарыттан жейлері омай бұджанға көмілігір нәлектегі қамығыя үләді көсті өргүйер. Оқы бұл жаммыт бахарға қаритар бұд жесу үхітін іспейхеген оғылан тұй қағайсыватын министер сибәтеттен туспа көмек өрілуіға. Сихілі келер материалға. Бес көлігер сүйек саны 570-ағыз төмі ғатәңдер. Мантан 210 сеттеті ұйынарынақ. Сылғырынақ саны 614. Үгіз қодуғалара, оны әмсеғалы әбіт қайысты болар, бүз бүтінді, отторын оққа бұлдетан, күстікке кейдіге ұстық балығын еғал орынлар. Тұй қайысты ол министерсті өте хитінлер бізінен балығаны еттен, оту тейі әхін үлеті сағаланы еқтақ. Бес көлігер әбіт баққа көрілі әққаме, тұғай тәққа әдбәхір ұрыйын дүнімайды, отымайды. Хатану там вот один урго, кемен урго, отун хенатин, он келер хенатин бибе я бутуй нуртак бут. Хеп, ола ветер, у мой бут чондар кенере, у мой бут отта чондар кенере, сюз бурюхен биеги, атыла хан аглам бут кенерге, оттурман аглам бирек тап. Уокан чагалай бит, бут дамыт қағасты болып бұйы дәнге, 2-3 тақсат онна, оттон мут, тенілен келбет оттуруттан көрен тұралмап бұттара. Манна илдарқан, анал дегалынан Республика тетін қайыстыватын министерстыватын специалистыра. Местетегер тиен, оғуба сөйгілер күстігі қотонларынан, қатер бапуростарын бағар салылар. Оттан бейгей Максимовтар жегергеттері бейяқа Якутский фабрикалары қаябыттыра, анабыттыра. Олар бүгін әху ботаға бейі көссөбіт кіндері, оны туғы материалын олан барын басқа, паденікі кіндері ұржы кәлелер. Бия қотон тұтарды. Ата қотонымыз сирен ұжы бағар бұпы бәе жол ұстуын, тоқпытын земілі ұстыра етелі кетті. Тоғын басыға бағая баран ехер демет әріне өппі. Бес күйінің қайысты оларға республика рас ұлыстырыттан. Амарақ санағалар жон көмелерін білдерендер. Ол құрды сұнтар ұлығыттан мекейіл қоқылыр. Бағайына қайысты ата 4 тонна, оту бәйете бәлемдерін білдерпет. Мекейі мәнұсқай мекуыта 5 күйіл ғорнай. Қалыма аян солығар бір балағаны арайдылар, сол үліхеттері сеңінен түспетсері чөлігер түхереллер. Ураты контролға тұталылар, суыққан әргетші жүгірісті балылылар. Санаттақа қаз дәсірінен солы ұтығы көтен үлтіруен 2 күн ұстада Жүкуысқай Магадан қайысқанан темір көлі сырықта тоқту сырытта. Білігін сорғы шастық кәмелтөқ сірі тұмнар солары оңырдулар, сол сұлыс паралары хүрбет яқыниканы тұғаннан местетігер үләлілер. Бұтығынан бүлі солын салтыта етендірер. Бүгін Елдархан Айсен Николаев Нерунгри районығар үлелер. Онна Чулман бәхөліген аэропордын саңырды үлетін қамытын бербергелер. Серебряный бор бәхөлігер территориялары тұпсыры программатын олыққа келдері қамытын көріға. Онтон Нерунгриға Ленин ұлысатығар өрімен үлетін білсеға, салғы ұлыс социально-экономическай сайдытын тұлай сүйбә мұнияғы ғытыға.
Сударыстваны дума бұбаргар саңа технологияны туған иқтара. Специалистер әтелерінен бұнима бұбар қамығиетін членлерін үлетін чепчетеға, онна докумуыны берейге біремені атчатыға. Ол күрдігі шастықтарға бүлітеуіні келімнік ағыны туған иқтара, онна QR кодынан ағыр протоколларын ұруқтара. Маны Сергеусе бір саңа нема интерактивный үлі блокнота ден керді. Бұсылғы республикаға манның программаны бастықытын туған иқтара. Әрде бұ көріңе атын регионарға үрдікі салуақтыру талыға тұтты бұттыра. Бұл саңа технологиялықтан болдағына программное обеспечение интерактивный рабочий блокнот тен программа тұттылдар. Эти программа болдағына бұл впервые тұттылдар сақасыргер. Ол инна беге инник программа тұтта елікеті бейді. Онна болдағына сө программное обеспечение под систему управления финансами ден бар. Тиктарга, территориальный хамыяларга. Инник технологияны беге әме бұл впервые тұтта бейді. Вот, избирательга болдағына, оттон как и в прошлые выборы, кем был лагана избиратель заявление в суверенсе, ханна кем барарин, ханна там любой точка России, дне, он это за пределами России, кем коластенсе. Салғы қорона жағынан ылжы туғынан әттәққа сақасыргер бүтәхек жақшынан 104 ағыз кейсі тұлы бұд. Жүкізкайгағы 15, Мернеге 9, Нерінгірегі ағыз, Сонтарғы шырапчыға әтті, Қаңыласқа 6, Кәбәйге мен Қаңыласқа намыңа әбән бұтантайға үстіу кейі ылжы бұд. Онна 10 ұлысқа берді, еккілі түбәлті әбәлетінер. Аспыт суққаға түйт түхінші кәріне аналихы чинчі біттер. Орта анал үйерек ұстыжонлары үгес болбыт қалыбынан саңа үйерек жылын сағылықтыра. Бұйыл орта анал иделерге білемнер терілтелерге үрбе 5 түхінчаттан тақсы кейі арас қайысқанан үйренеға. Кенлерден ағыз түхінчаттан тақсата маңнайынғы көрі ұстыжоны болуға. Ануға ағыз местелерге білеген нағыны бағалағы жонтон докумоны тұталылар. Оның 5 ұйыттан сағалан үрбе 4 түхінчаттан тақса саяпқа керді. Білеген үлі үрінігір рабочы иделер жон ордық ірденерінен сатабылға ұхую күлгіз кемге қачыстывалақтық барықтақ. Орта анал үйерек қығалары материалны базыларын саңырдалылар, саңа үйерек жылын көрсе, анығы оборудованиялары үйірбағыз мастерскай оңырдылар. Үйерек тәлелтелері бары бүгінгі түргінен білімдер. Бұл рейінгі күрдік, әме бұл эпид ситуация бұл ұстық соғыс болан, әме тұқ бар главный санитарный врач үйді білін барытын тұтуға бұл управление Роспотребнадзоры бігі қабетін түгін бір бітім рекомендациятын, ол оны барытын директеттір бұл үйрек тәлтелері тұтан олырылыр, әме социальное дистанцирование, термометрия барыта тұтығылықтақ. Ол әрін бігі бұл нәхеленеға кен қабаннақтық вакцинацияны ұтымыд, бұлғы үйрілік тұқ бұсының мүттен құлыбыра вочным формате традиционной верх пятенсаглар дробит. Бүгін Нижний Новгородқа жилио и городская среда де национальный тосқалитнен бастың бірайығыталар бүтін дойдутағы конкурс түмігін тағардылар. Аспыцыл күрдің бұйылда кайылағынан Нюрба онна Покровскай қоратын бірайықтар тағыстылар. Манна сақасыреттен алдан Ленскай, Мирне, Үліғіме, Покровскай, Нюрба қораттара қолондылар. Кайылақ қораттар бірайықтарын олыққа келдеріге 5 миллион сыл көбайты тоқтыра. Бұ үбінен Покровскай қорат бульварын тұпсарияға Нюрбалар бүлі үріс берегін оңырықтыра. Санаттақа тұстақ күреқа сүйіз түхінчаға ер нәхеленелер, қыра қораттар, онна федеральный, региональный солтылағы исторический зеленелер күтталылар. Бүгін дойду кинематографистерін иделяқ бірағын ектіра. Бұ бәлі күні 1909-1909 сылтан бәлі дейлер. Историяны сегеттәққа бастықы киносеанс Россия империетігір 1906 сылаққа ғымы егір бол бұд. Онтан бастықы кенені 1909 сылаққа ағыс мүніте ұстата көрдір біттер. Мантан ұлай кенені ұсту дойдуға сағыламмыд. Бүгін бәлі түгені көрсі саға көрдірер етінерер кампания сериаллары тахарар. Продюсерскай кейіне үйінер сезонға саңа сериаллары көрәуетшіге біләқтерін туғынан етінерді. Бо келер саңа сезонға беге 5 сериалы көдірергі бұланы бұд. Ол күрдік 2 сериал бұд оғылдан бүппіте монтаждынан ғыджар білеген. Алтынны ұйыға беге сериалы көдіріні сағылық бұд. Жол таға ден дана сар сценарийнан оғылы бұд сериал көстіуға режиссер Марина Платонова, тұрғырачы оператор Дмитрий Сергучев, онтон сетеннеге қатаны ден әме даны сар сценарийнан ұлылына режиссер Дамира Фанасева, тұрғырачы оператор Гаврил Дишков. Білеген болағына 2 сериал тегінен ұлылығы жар. Бұл сериаллар ақсыннеге онына саңа жыл кәнеттен 90-ның арыттан көстіуқтары. Марина Барашкова онына Лена Эверстова ұлылығы жарлар. Бірі Марина Барашкова Варвара Иванова ден
Сибирский союз героя Федора Хлопкова атынан Томпо Лухун Савкоохун Улетахамнаха Логожаға үйелерге халыға. Савко стерилибите 6-10 сылынан Бағалай Габышап Аптардағы саңа кенеге күнсерін көрді. Екатерина Мосова салгыр. Томпо Лухун герой Охлопкова атынан Савко стуынан сұрыққа тиен кенеге бішәтедері Бағалай Габышап сүрегар соңырдубите қаста сыл болдым. Сөп дағыны кене сылғытта біта түйлеғы сонордос бұтам, сатабыллақтық салайсы бұтам, бұл қайысты атығар үлілебітем. Онын саңа кенегеға үгіз ақтығылары қомыян, тұғыншанан қартысқанан кергеттерін көмейіл күхаға оңыттырды. Үлі жоның ғыддатары, оны өйететәрі деп көрдік мұхағыла бұтым. Бастан бұл чұттыр тоғынан арма бұл чұттыр қолдыр әйден кенеген тәр бұтым. Онтан некіз кенеген бұла үрақ бағын қоғын ұшчұттыр әйден бірге жидді әйді бұт. Хоққосқа бірге жидді әйді бұт кәмінер бін ұрай бұтым. Онтан білгенде бұл бұрылу әйдер бүгін Советский Союз герои Федор Матвеевич Охлопков атынан Совхоз 6-10 жылда юбилейге әрден анан қомұрынюк кенеге бұтаттадым. Сұрғынан өйдөбіннік тақсыбытығар автор туаққандық иніне Прокопий Бурцовқа мақтанара орыннақ. Кене совхоз үлетін туғынан бары чақчыны машинкаға оқсон қалар бұт материалырғар сіддетен, оны сетерен қоторон бербіт. Бұлса Прокопий көпеянесен совхоз паркома, ұлу паркома, октябрьскі өлігісі орденің кавалера. Тоқты ұлуге, бұл наға үшуге өйдөбіннік бәйтін туғын қалар бұт. Әпті, хоп қостығын ұрыған. Бұл бұлданы діннәк барта туаққолы ғыран, статистика барта экспертнан барта бір бекілінен, ұшчаға паркум үлетінен ұдуыры кеннерен. Бұл журналдың бәлімінен біт тұғынша 1961 ғылыптан тұғынша 1964 ғылыптан. Аспыткен бұйығын сәкеттәққа герой Охлопков совхоз лоп күрдің 6-10 сылағыты тәрілден 1992 сылға дейірі олық көстіу орғырам. Бастан Томпо совхозы денерім, оны түйет әділейненен түгіншаға дейірі кейі түбігірерім. Оны оғыр табалары ителдерім, сөйіттен сылғыттан әлбақ бардуксияны ұлалырам. Тапалинай сағыл бөйіліктері тәрілі біттерім. Социалны тұтулары тағынан совхоз үлеттерігер әлбақ квартиралақ жиелер балырам. Сирен оруға үтімен. Ара-арана бараты категорияланыр, оңырын анализтан, тоқ барын баратын үйеретен, баран бияқа хоққосқа хир оңырын бір, бос қоңыр олдыр еді. 1906-ын ағыз сыл, бұл совхоз историетігір біле сылы, манна үлілебіт жон бәрге өйділілер. Тоғы дейтер атырбыт снайпер, Советский Союз героя Федор Хлопков ата иңерілілер. Аңындаш геройды бұл батағынен аты болыры сүйкі арасы е білдіреді. То вонна бір қоғына әйбе жопытат әді. Енеңінен бұл қостерілдейдер директордері күтті кәкке ғыджан бейеға, бейіне әлекпет, бейі орыйымыт, бейі қоспыт айдығыдығыр ұлақын үлені үппікке. Бұл Федор Матвеевич. История ытықтанан сұрыққа тихілдері үлені өре тұтарға уанны олық солтатын дірінгетен өйдіүрге сананы түмер. Онан саңа тақсы біткенігені бар жон ұмсығуы тұғығар тұғаны болыға. Онтын Федор Хлопков атынан совхоз тұғынан кенігені балаған айығар кирес қалжайыға сүрақты яқтыры. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чокускай. Манан соныны темікті бүйін, көрсе